Persoalan jih tanyoe dumna keuyakinan tanyoe, keuyakinan até tanyoe tamumat bak janji Allah. Allah kan ka geujanji, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Allah lah yang memberikan rezeki, Allah geutanggong rezeki kepada seluruh makhluk udeb nyang meunyawöng inoe mandum geutanggong rezeki. Kon hanya manusia, trok bak binatang geutanggong rezeki lé Allah. Kon hanya ureuëng taat, trok bak ureuëng maksiet. Mandum geutanggong rezeki lé Allah. Asai meunyawöng mantong meujak-jak, mandum geubri rezeki. Na yakin teuh gata nyan? Membangun keyakinan até untuk berpegang teguh pada janji Allah nyan, itulah yang disebut dengan tawakal. Iktimad nyan bak janji Allah. Man ék na manu leubeh bak na. Beuka beumeuseumeunyoe. Nyoe nyang ka taudeb nyoe u likot nyoe ka padum ploh thon sapo. Nyang ka padum ploh thon sapo nyoe taudeb nyoe. Beuka masalah rezeki pula, masalah rezeki pula hasil usaha, pula hasil usaha droe teuh. Troh dari usaha droe atau Allah bi. Le ata Allah bi dum. Le ata Allah bi. Nyoe nyang ka u likot. Óh lheueh bèk ilèe taneuk peugah manusia, binatang. Binatang sebangai apapun, seuleumah apapun, rezeki geutanggong lé Allah dan rezeki geuintat lé Allah. Cara na bak Allah. I geutanyoe dum nyoe nyang ka tanikmati dalam udeb nyoe mandum ata geupeutroh lé Allah lewat cara Allah. Sigoe-goe sagai cara Allah bi rezeki geutanyoe keubeutulan. Sama geutanyoe seumiké dan sama geutanyoe peubuet. Nyan faktor keubeutulan. Teutapi le rezeki kon nyang bak taharib keudroe teuh. Memang ata geupeutrok lé Allah dan ata nyan atra nyang geuato seudemikian rapi lé Allah. Cukup rapi geuato lé Allah. Sehingga na ahli hikmah geukalon. Geupeurhatikan kan. Na ticém saboh. Ticém lam gampông. Geukalon ticém nyan hana pernah iteubiet nyang mita rezeki, hana pernah iteubiet. Geu teuk pakon jih hana, nyoe ticém laén nyan, ticém laén nyan watèe malam ka iteubiet jih mita rezeki, jih hana iteubiet, lam gampông inan leubeh. Pakon hana iteubiet. Rupanya lé geupareksa, rupanya ticém nyan ticém buta. Cidra jih buta, han di eu. Sehingga meunyoe ticém laén jih mita rezeki nyang ipe jih mita rezeki pat nyang na rezeki jih han jijak. Geupeurhatikan teuk pakiban Allah neupeuintat rezeki nyoe keu binatang nyoe nyang hana iteu'oh cara mita. Karena Allah geujanji, "Illa 'alallahi rizquha." Allah memberi, Allah yang memberi rezeki dan menanggung rezeki bagi setiap makhluk udeb nyoe. Geupeurhatikan teuk, geukalon teuk kiban cara jih beurtahan udeb. Dari ubeut jih sampai ngon ka rayeuk, beuna kiban cara beurtahan udeb, teuma jih han jipe. Beda ngon manusia, meuseu jih, oke lah, meuseu manusia, meuseu na ureueng, meuseu nyang hana sempurna lagèe nyan, hana deuh, hana deuh, na buta. Oke lah, karena na perasaan bak manusia laén. Na perasaan, geuboh perasaan lé Allah bak manusia laén, ya intat, ya peu'ab, dan segala macam. Nyoe kon binatang. Maka sungguh menakjubkan cara Allah geuintat rezeki. Cara Allah geuintat rezeki keunan sungguh menakjubkan. Geupeurhatikan teuk, pertama, geuintat rezeki lé Allah memang geuintat binatang keunan. Ijih keu hantom iteubiet. Karena hantom iteubiet, hantom iteubiet dari eumpung, jadi ikeue eumpung jih na peuranan ni. Alah, atak, alah, laba-laba. Ata eumpung laba-laba. Jadi ticém binatang ubeut-ubeut nyan até ipe keunan meusangkot inan leubeh. Meusangkot inan. Rupanya geuintat rezeki lé Allah ngon geupasang jaréng inan. Geupasang laba-laba nyan. Dudoe meukumat binatang-binatang ubeut, nyang keuh binatang-binatang ubeut nyoe keuh nyang kemudian menjadi makanan bagi ticém nyang buta jih bunoe. Nyan yak takdi, nyan yak atô nyan beuna, nyan laba-laba nyan bak ulèe eumpung. Kemudian beurôh ipe binatang-binatang ubeut nyan sehingga meusangkot inan. Nyan soe atô? Soe nyang ka yak peugöt peraturan nyoe keu binatang cék-cék harôh peuet nyan? Soe nyang ka peugöt peraturan? Soe nyang ka yak peurintah nyan bak laba-laba nyan, bak laba-laba nyan yak peugöt eumpung inan? Soe nyang ka yue? Hana. Nyan adalah bahagian dari skenario Allah neuintat rezeki keu makhluk. Skenario Allah neuintat rezeki keu makhluk. Neupeugét eungkôt lé Allah lam laôt. Eungkôt binatang, kon manusia. Binatang geupeugét lé Allah lam laôt, geupeugét eungkôt. Meunyoe tapeulara lé geutanyoe eungkôt lam kulam teuh, asai tuwoe teuh teutiek eumpeuen cit ka maté. Ta-eu saboh-saboh timu. Ci kalon u laôt, dumna eungkôt soe nyang kajak bi eumpeuen? Hana. Ureuëng nyang jak bi eumpeuen keunan lam laôt. Tapi kiban cit Allah neuintat rezeki, neupeugét siklus makanan. Sehingga lam laôt nyan na binatang jih nyang jih ipajoh binatang laén dan jih jeuet keu makanan bagi binatang laén. Jadi geupeugét siklus. Nyang mandum awak nyoe dudoe na rezeki. Mandum na rezeki, nyang ubit na rezeki, nyang rayeuk na rezeki. Geuatô lé Allah deungon cukup gét. Nah, persoalan rezeki, pakriban cara tahadapi? Hadapilah dengan tawakal. Bangunlah kesadaran dalam até bahwa rezeki nyoe atra nyang ka geupeuteuntée lé Allah. Nyang rezeki tanyoe meusti ata tanyoe, nyang rezeki gob meusti ata gob. Dumna jatah rezeki tanyoe, dumnan kheueh nyang akan troh bak geutanyoe. Na ta-useuha, hana ta-useuha, na irupah lé gob, hana irupah lé gob. Rezeki gob akan troh seujumlah rezeki nyang geupeuteuntée lé Allah keu gob, han akan meukureueng dan han akan meuminah keu tanyoe, baik deungon ta-useuha tareubot maupun hana ta-useuha. Ata tanyoe jatah tanyoe, ata gob jatah gob, ata gob han meutuka jeuet keu ata tanyoe, ata tanyoe han meutuka jeuet keu ata gob, jatah tanyoe padum nyang jatah dumnan nyang tateurimong, jatah gob padum nyang jatah dumnan jiteurimong, han yue, han meutamah deungon seubab apapun. Lagée nyang ka geupeuteuntée lé Allah nyan keuh meunan. Nyan meunyoe meunan ék tanyoe tasikapi cara seumiké tanyoe, cara beupikir tanyoe teuntang rezeki, tanyoe akan damai teuntram dalam udeb. Sehingga hana pernah gabuk-gabuk teuh. Hana gabuk tanyoe, santai mantong. Oh, meuseu nyoe, nyoe, meuseu tanyoe cit ka na jatah inan. Ai, meunyoe jatah tanyoe, peue susah teuma, pane jak cok gob. Oh, meunyoe dudoe teunyata icok gob, berarti kon jatah tanyoe. Meunyoe jatah tanyoe hana tajak keunan bak jatah, jatah nyan akan ijak keunoe bak tanyoe. Beuh rezeki ureuëng piléh, rezeki nyang neuk miet piléh brok-brok pat duek rezeki, kon bak atra tabeuh lé tanyoe. Pakon sabab na rezeki jih. Cit roh tabeuh. Itanyoe cit hana mungken hana tabeuh, payah tabeuh tanyoe, inan iduek rezeki jih. Rezeki ureuëng mita brok-brok pat, rezeki ureuëng mita brok, rezeki ureuëng bloe brok-brok nyang keuh bak aneuk miet nyang tukang peusapa-peusapa brok-brok nyan. Rezeki awak pabrik, ibloe bahan plastik nyan jidoe lah ulang. Rezeki ureuëng meukat pat, ureuëng meukat geubloe bak ureuëng peugét. Ureuëng meukat pat geuteurimong rezeki, geuteurimong dari ureuëng nyang meubloe. Ureuëng nyang meubloe nyoe pane jih péng, hai, salah satu jih dari piléh brok-brok bunoe. Meulingkar geupeugah lé Allah. Ngon saboh geupeugah cukôp le rezeki ureuëng. Meuseu tapike nyan pakon geupeugah jamok umpama lé Allah. Nyan bak geupeugah jamok cukôp le inan jeuet keu siklus rezeki ureuëng nan bak geupeugah jamok lé Allah. Phôi lé teupeugah jamok. Han teungeut teuh malam. Até han teungeut ilée phôi nyang inan ka lagot keulimbu. Ka na rezeki ureuëng meukat keulimbu. I keulimbu nyan jih pih kon na keudroe. Keulimbu nyan na ureuëng peugét dih, na pabrik. Dumna ureuëng peugét pabrik nyan, dumna ureuëng peugét keulimbu bak pabrik nyan na karyawan siribée droe. Nyan bak keulimbu nyan siribée droe ureuëng geubri rezeki lé Allah. Na ureuëng peugét ubat jamok. Nyan dari jamok. Jadi jeuet mandum jih nyan keu siklus rezeki. Nyan hana payah tabasah pikeran droe dari. Ka nyan hana payah tapeucarông droe dari ngon Allah. Ka geuteungoh keudroe gata nyan. Sehingga tanyoe hana peureulée tanyoe tajak sibukkan diri, tanyoe tajak peususah droe terkait dengan masalah rezeki. Neuingat ju rezeki ka geupeuteuntée lé Allah, han meutamah, han meukureueng dan han meutuka. Nyang trok bak tanyoe nyang keu nyan rezeki tanyoe, nyang hana trok bak tanyoe nyang keu kon rezeki tanyoe. Putra na persoalan dudoe, hana persoalan sapeue. Selesai tanyoe terkait dengan masalah rezeki. Man Teungku bék tausaha. Kon peusoalan usaha. Teutapi meunyoe hana beutôi cara tapandang, adak tausaha ngon tausaha meutamah susah. Meuseu droen hana neumeukat, keu mangat keudroe nyoe, hai susah-susah cit. Teutapi bék neupike leubeh susah droen ngon ureuëng meukat. Bék neupike leubeh susah droen ngon ureuëng meukat. I ureuëng meukat nyan beungoh ileupon payah geu-eu sut, seupôt payah geu-eu sut, geuhitong deuk. Peue laba, peue rugoe, padum takoh sewa keudè, padum takoh keu nyoe, padum keu nyoe. Tapike kan susah nyoe, susah ureuëng usaha. Nah, tapi meunyoe beutôi cara pandang, nyan barangkapeue tapeubuet. Tanyoe peue teuma tugaih tanyoe? Tugaih tanyoe usaha, peue teuma usaha, pula padé. Lheueh pula, lheueh tapula padé, seurahkan bak Allah. Tanyoe peubuet sagai, peusempurna sagai nyan sebab-sebab untuk menghasilkan rezeki. Persoalan kemudian awai panen lé tikoh ngon panen lé tanyoe, nyan persoalan kemudian. Nyan kon kheun tanyoe. Berarti peue, meunyoe inan hana trok rezeki tanyoe, berarti Allah hana geupeuduek rezeki tanyoe inan. Ieu lé ureuëng laén dudoe Teungku nyan sayang teuh, dua rée geumeublang abéh pajoh lé tikoh, keu meunan nyoe tan peusapat-peusapat, seudeukah pajoh sapo, tajok geuh nyan. Dudoe geuh nyan ka leumpok padé leubeh bak dua rée geumeu. Leubeh bak dua rée geumeu nyan peusapat padé. Meureumpok padé bak geuh nyan. Jadi, hadapilah dengan tawakal. Jadi, bék peususah-susah droe tentang terkait dengan masalah rezeki. Ka lheueh geuatô lé Allah mandum. Adak beuteuga that tausaha, teuga that ju tausaha sehingga susah dan hana taéh uroe malam. Peue meutamah dari nyang ka meujatah, han meutamah. Karena rezeki ka lheueh neupeuteuntée-peuteuntée lé Allah. Dan bék ya teukeudeuek, karena hana lom ureuëng nyang maté deungon sabab deuk. Hana lom ureuëng nyang maté deungon sabab deuk. Keucuali si gobnyan ka keuneuk maté dan sabab maté gobnyan ngon deuk. Nyan adak barang gasoe meunan. Memang si ka trok jatah maté gobnyan, ka trok jatah meuninggai. Ka lheueh meutuléh lam Lauh Mahfuz gobnyan ka meuninggai pada thon pulan, peue sabab meuninggai nyan, sabab meuninggai gobnyan deuk. Nyan ka sabab maté, nyan saban lagée ureuëng mupok moto, saban lagée ureuëng karam lam laôt, karam lam ie dan seterusnya. Nyan terkait dengan persoalan rezeki. Jadi kesimpulan jih peue, pakriban cara tanyoe bék diganggu lé masalah rezeki, milikilah sifat tawakal. Peue makna tawakal? Berpegang teguhlah, bangun kesadaran dalam até untuk até nyoe berpegang teguh dan yakin dengan sebenar-benarnya kepada peue nyang neujanjikan lé Allah. Nyan meunan jiingat. Jadi asai meuceukeut teuntang masalah rezeki, nyan duek teunang mantong. Meunyoe atra nyan rezeki tanyoe akan rhot bak geutanyoe, meunyoe atra nyan rezeki gob adak beutapula-pula pingkui pih teutap han akan rhot keu geutanyoe. Peulara ju manok, bloe ju manok meusilusen. Meunyoe manok nyan rezeki tanyoe jih seulamat jih. Teuh sakét sagai, taeu sakét, na ubat bi ubat. Oh, lheueh tabi ubat nyan peue ék maté, nyan bék peususah droe nyan. Keuneuk leubuet awai maté tanyoe maté manok teuk. Ha, jadi bah nan jih. Penting tu sebab. Lakukan sebab-sebab, lalu kemudian iktimadlah pada janji Allah.